Witajcie, z tej strony Ponguj, a dzisiaj opowiemy sobie trochę na temat informacji, które otrzymaliśmy w Sister Location, ale bez użycia Sister Location. Zapraszam do oglądania. Gdy FNAF SL w końcu wyszło, zwracało silnie uwagę na masę punktów fabularnych, na które nie zwróciliśmy nigdy wcześniej uwagi. Skupia się o dziewczynkę, której pusty pokój widzimy we FNAF 4, córkę Williama z siostrą gryzionego dzieciaka. Skupia się o cały eksperyment, który dział się we FNAF 4 i który według mnie powinniśmy byli rozwiązać wtedy, ale nie udało nam się to. Skupia się też o Mike'a. Poznajemy, że był stróżem w siostrzanej lokacji, dostajemy potwierdzenie, że Mike jest istotny, a nawet więcej. Zakończenie Custom Night twierdza, że jest on synem mordercy, a także, że to on, a nie jego ojciec, zginął w Springtrapie. Tylko jak to wyjaśnić? Wiele osób uważa, że Scott zmienił fabułę na potrzeby Sister Location, że nie było nawet najmniejszej szansy na to, żebyśmy rozwiązali to kiedyś wcześniej, bo to po prostu nie miało sensu, nie istniało jeszcze wcześniej. Scott jeszcze o tym nie myślał. No i ja osobiście nie zgadzam się z takim myśleniem. Jestem raczej pewny, że Sister Location zwraca uwagę na pominięte informacje, a nie tworzy nowych rzeczy, nie zmienia fabuły. Scott naprowadzał nas na istotność Mike'a już wcześniej. Problem polega jednak na tym, że Scott, chcąc zrobić z FNAF-a trudną zagadkę, osiągnął sukces i to nawet za bardzo. Wiele elementów, które tam widzimy, to minimalne detale, które po połączeniu ze sobą coś nam dają. Fabuła jest możliwa do rozwiązania, mimo tego, że jest niesamowicie trudna. I tym właśnie jest cała ta seria bez SL. Ukazaniem tych detali, które pojawiły się w pierwszych 4 grach. Zdaje mi się, że nie będzie ona zbyt długa, mam materiały na max 2 odcinki póki co, ale jeżeli Scott zrobi 6 FNAF-a, możliwe, że ta seria będzie działała dalej pod nową formą. Tak więc zobaczmy, jak to wygląda. Co wiemy o Mike'u z głównych 4 gier? Ogólnie to Mike pojawia się w każdej grze bez wyjątku i można go wyjaśnić najlepiej, jeżeli zajmiemy się nimi po kolei. Najpierw jest FNAF 1 i oczywiście ta gra najłatwiej, najwyraźniej przedstawia nam całego Mike'a. Jest stróżem nocnym w pizzerii, problem polega jednak na tym, że sama ta gra nie daje nam zbyt dużo. Po prostu ukazuje istnienie tej postaci. Wiemy, że jest stróżem nocnym, wiemy, że pracował przez 7 nocy i został zwolniony za nieprofesjonalność, smród i grzebanie przy animatronikach. Już nie patrzę na to, czy ta gra jest rzeczywiście snem czy nie, uważam, że tak, ale jednak wiele to nie zmieni w całym tym temacie. Te informacje okazują się znacznie przydatniejsze, gdy poznajemy postać Fritza Smitha. Tutaj nie wiemy o nim zbyt wiele. Jest stróżem nocnym pod Jeremim. Wielu ludzi z jakiegoś dziwnego powodu uważało kiedyś, że jest niekanoniczny, bo to tylko żart pod Custom Night czy coś, ale tak naprawdę nie ma to sensu i nic o tym nie świadczy. Zwłaszcza, że nie pojawił się ten żart nigdy więcej w następnych grach. Można by łatwo wrzucić Pink Slipa za grzebanie przy głównej atrakcji we FNAF 3 albo jakiś żartobliwy Pink Slip do dzieciaka we FNAF 4 po nocy 4:20. Fritz Smith jest istotny i coś nam sugeruje. Wiąże się on z Mike'iem z przynajmniej 2 różnych powodów. Po pierwsze, samo imię Fritz Smith nawiązuje i do Fitzgeralda, i do Schmida. Do Jeremiego ma to jeszcze sens, bo to poprzedni stróż, ale do Mike'a? Ogólnie świadczy to o tym, że jest to fałszywe imię, ale też, że Mike jest tutaj istotny. W pewien sposób jest tutaj zwrócona na niego uwaga. Kimkolwiek jest Mike z FNAF 1, pojawi się on w jakiś sposób w 2. No i po drugie, sam powód zwolnienia jest tutaj dosyć ciekawy, bo możemy zauważyć, że i Mike i Fritz zostali zwolnieni z prawie dokładnie tego samego powodu. Czy jest to przypadek? No właśnie dużo ludzi mówiło, że jest to nieistotny mem związany z Custom Nightem, ale nie. Według mnie ma to spore znaczenie i zwraca uwagę na powiązanie pomiędzy tą 2. Wcześniej myślałem, że może nie ma to dużego związku, a sama nazwa Fritz Smith nawiązuje do pierwszych 2 stróżów nocnych, gdzie gra i phone call silnie sugerują, że tym pierwszym był morderca i że Mike jest zabójcą. Teraz widzę to trochę inaczej. FNAF 2 pokazuje nam, że Mike jest kimś ważnym. Kimś, kto najwidoczniej współpracuje z mordercą, ale nie jest mordercą. Nie zabijał. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, że ta postać jest synem Williama z samego FNAF 2, ale możemy założyć, że mu pomagała, że Mike był współpracownikiem mordercy. Bycie z nim spokrewnionym to jest bycie jego synem, ma tutaj bardzo dużo sensu w takim scenariuszu. Tak więc FNAF 1 dało nam sam fakt istnienia Mike'a i parę nawiązań dotyczących go. FNAF 2 rozwija te powiązania i sugeruje, że Mike jest kimś istotnym, kto współpracowałby z mordercą, jako Fritz Smith, co jednak daje nam FNAF 3. Ogólnie na ten temat wiemy już, że Springtrapem nie jest William, a Mike. Ale trzeba to wyjaśnić bez użycia Sister Location, od tego przydałoby się zacząć. Taki największy problem w tym wszystkim polega na tym, że choć istnieje parę rzeczy, które sugerują, że Springtrap nie jest Williamem, że jest kimś innym, niektóre rzeczy są dziwne, nie pasują, nie łączą się, ale to wszystko idzie w zapomnienie, kiedy widzimy minigierkę, na której purpurowy ginie. Tu jest już koniec, bo nasz umysł jest już całkowicie nastawiony na to, że tym Springtrapem jest morderca. Prawie nikt nigdy, nigdzie nie próbował zastanawiać się nad tym, czy Springtrap rzeczywiście nie jest mordercą. Jest parę rzeczy sugerujących, że zginęła zła osoba. Po pierwsze są fantomy.
Dlaczego fantomy nas atakują? Cały FNAF 3 jest swego typu kooperacją pomiędzy Springtrapem a fantomami, pomagają sobie nawzajem. Czemu tak jest? Ja miałem swoją własną teorię i dawno temu robiłem odcinek mówiący, że Springtrap robi swoje, chce zostać uwolniony ze stroju, zmierza do stróża nocnego, a ofiary robią swoje, chcą zwrócić uwagę stróża nocnego, żeby ten pomógł im wykonać Happy's Day. Jeden nie jest świadomy, że robiąc swoje, pomaga temu drugiemu. Teraz jest już to bardzo nieaktualna i stara teoria. Niektórzy mówią, że fantomy w ogóle nie istnieją, że są tylko halucynacjami stróża. No i okej, ma to sens. Fantomy reprezentują największe obawy, jakie stróż nocny mógłby mieć w domu strachu. Są animatroniki na rysunkach, są puste maski, prawdopodobnie też wspomnienia samego stróża, bo z jakiegoś powodu widzi niektóre różne rzeczy, których nie ma w lokacji, nie powinno być i nie mają jakiegoś znaczenia, żeby były istotnymi halucynacjami. Niektóre są nawet z czasów Fredbearsów. I fantomy połączone z przerażającymi oczami Springtrapa i tym, że Fondue straszył go pożarem, jeśli nie będzie uważał, łączą się ze sobą bardzo dobrze. Te wszystkie rzeczy mogłyby stworzyć postać fantomów, ale jest w tym jeden problem. Mamy 6 fantomów, dokładny, typowy zestaw. 5 ofiar plus marionetka. Taki jak zawsze, idealnie ofiar i patrząc na to, jak randomowo są oni ułożeni w swoje ciała, 2 oldy, 3 toje, jedna klasyczna chica, równie dobrze mogłoby się ich pojawić więcej. Wiemy, że te ofiary tutaj są, wiemy, że nawiedzają to miejsce, wiemy, że próbują uzyskać uwolnienie, więc jaki ma to sens, żeby w ogóle nie pojawiły się w grze, a zastąpiły ich halucynacje, które nie mają z nimi żadnego związku. Nie, fantomy są ofiarami. Oczy Springtrapa chcą nam powiedzieć, że oni wszyscy należą do jednej grupy, robią tą samą rzecz. Próbują powstrzymać ciebie przed wypełnieniem ich planu. Springtrap nie może uwolnić reszty, jeżeli mu przeszkadzasz. Wołasz go głosem Balloon Boya. No i ending jest tutaj też bardzo ciekawą rzeczą. Miał miejsce pożar, dom strachu spłonął, jednak coś w tym miejscu zostało. Springtrap przeżył, przetrwał. Myślałem, że jest to takie pokazanie, że Springtrap został zniszczony i teraz jest tylko rzeczą na aukcji. I szczerze miałoby to sens, ale w tej chwili okazuje się, że odpowiedź jest inna. Scott tym elementem chciał pokazać, że Springtrap wciąż tu jest, wciąż ma coś do zrobienia. Szczerze w tym miejscu Scott wyraźniej pokazuje, że to nie jest morderca, że to nie William jest tutaj uwięziony, bo co to jest niby za więzienie? Można powiedzieć, że William został zabity, że nie może odejść z tego świata, że jest uwięziony w Springtrapie i cierpi ten sam los, co pozostałe ofiary, ale w tym miejscu możemy zobaczyć, że więzienie, do którego trafił, jest całkowicie nietrafione, nie ma sensu. Jeżeli Springtrap jest mordercą, to rusza po życie stróża nocnego. Prawdopodobnie może zaatakować Fondue'a lub klientów domu strachu, jeżeli zostanie zostawiony tak jak jest. Po pożarze może ukrywać się jeszcze dalej i znowu mordować. Nie wiadomo, co taki by zrobił, jeżeli więzisz go w takim miejscu, bardzo łatwo może wpaść we wściekłość i zabijać randomowo bez żadnego powodu, żeby tylko wyładować złość, pokazać, że ofiary jeszcze wszystko pogorszyły. Na dobrą sprawę nie ma to sensu. Ale jeżeli to nie jest William, ten ending wyraźnie pokazuje nam, że Springtrap ma jeszcze coś do zrobienia. I ogólnie, dlaczego ofiary nie zostały jeszcze uwolnione we FNAF 3? Nie dlatego, że potrzebował Happy's Day. Dlatego, że morderca wciąż żył. William nie został zabity i teraz Mike, obiecując im pomoc, obiecując, że ukończy ich cel, pozwala im się uwolnić. Ma to ogromny sens i łączy naprawdę masę wątków, które pojawiły się we FNAF 3, zostały zinterpretowane w różny sposób, mniej lub bardziej sensowny, ale nie dawały wyczerpującej, satysfakcjonującej odpowiedzi. Teraz mamy ich znacznie więcej i masa rzeczy łączy się ze sobą. Tylko stanie pytanie, czy możemy połączyć Springtrapa z Mike'iem? Co świadczy o tym, że to ta sama osoba. Ogólnie to prawda, że gra nie podaje nam żadnych informacji łączących jednego z drugim, ale nie uważam, żeby takie zwyczajne założenie było tutaj bezpodstawne. Z FNAF 2 dowiadujemy się, że William z kimś współpracował, miał swoją prawą rękę od mniej brudnej roboty. Odgrzebanie przy animatronikach i... Cóż, to śmiesznie brzmi, bo chciałem powiedzieć, że od tego co robił we FNAF 2 i od tego co robił w minigierkach FNAF 3. Ale okazuje się, że to jedno i to samo. Grzebanie przy animatronikach, niszczenie tych robotów. Ma to wszystko naprawdę ogromny sens, jeżeli połączyć jedno z drugim. Jeśli ten, który grzebał przy animatronikach nie jest Williamem, jest najpewniej kimś, kto mu pomaga, czyli jak już ustaliliśmy, Mike'iem. To powiązanie ma ogromny sens. Teraz przechodząc do samego FNAF 4. Ogólnie wiedząc, że Mike jest synem Williama, możemy powiązać go ze starszym bratem, dzieciakiem w masce Foxiego, ale nie wiedząc tego, czyli nie mając do dyspozycji FNAF SL, nie możemy tego stwierdzić jakoś zupełnie. Oczywiście możemy założyć, że prawą ręką Williama jest jego własny syn i miałoby to sporo sensu, ale nie byłby to jakiś niepodważalny fakt. Mimo wszystko, gdyby ludzie poszli tym tropem, historią Mike'a podczas analizowania fabuły FNAFa, jestem pewien, że przynajmniej parę osób zastanawiałoby się, czy Mike nie jest tym starszym bratem. I cóż, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że szło zrozumieć wszystko, co tutaj wyjaśniłem. Po takiej analizie, jak FNAF wygląda z perspektywy istotności Mike'a, czuję, że masa różnych rzeczy wiąże się ze sobą nawzajem. Jest
jeszcze bardziej niż wcześniej. Jest to naprawdę bardzo fajne uczucie, bardzo podoba mi się moje obecne spojrzenie na fabułę i na to, jak Scott ukrywa w tej grze informacje. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, zapraszam do pozostawienia jakichś przemyśleń w komentarzu, co sądzicie o całej tej teorii, czy macie do niej jakieś własne zastrzeżenia, sugestie, czy rozwiniecie tę myśl, czy może spróbujecie ją obalić. Zapraszam do dyskusji. Tymczasem dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!